ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Uga beritandu, pasti tetap luar biasa dalam pertolongan Tuhan si nemani kita gedang-gedang wari. Jadi seh kami enda paksana, mari kita mempersiapken dirita, lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kata enda, tentuna mari radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina pemetehta ras kengasupenta. Ertoto kita. Ikataken kami tole bujur Tuhan, penemanindu geluh kami, erbahanca malem kel ate kami. Dat kami uga gegeh Tuhan i bas kami nggeluh ras Kam. E maka pasu-pasu Kata Dibata sebagai renungen i bas kami ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Ajari kami Tuhan, salu pemabai KesahNdu si Badia nemani kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Daniel pasal 1, ibenaken ayat 8 seh ku bas ayat 16 kata enda iogiken kami man banta kerina Moria. Enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit melanggar aturen agamana amin pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur i bas istana. E maka ipindona penampat man Aspenas, janah bekas jujuren Dibata melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe, erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikatakenna man Daniel nina, "Enggo itetapken raja kai si man pangan ras inemndu. Janah adi la pagi mbestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja aku erkiteken kam." E maka ijumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas ngurus Daniel ras temanna si telu kalak nari. Nina Daniel man penjaga e, "Pepayolah kami i bas 10 wari enda. Bereken gule-gulen saja pangan kami dingen lau saja inemen kami. Kenca bage pepayo apai si mbestangna kami ntah anak perana si man pangan si isikapken i bas istana e. Jenari bahanlah keputusenndu rikutken pengidahndu kerna kami." Nggit ia ngaloken pemindon kalak ndai gelah icubakenna i bas 10 wari. Kenca enggo seh 10 wari ndai, teridah maka ulin rupana dingen mbestangna dagingna asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. E maka mulai i bas paksa e nari, ibere penjaga ndai ia terus man gule-gulen saja. Pangan raja ras lau anggur lanai ibereken man bana. Cibarendam Kata Dibata si jadi pengogenta i bas pelaksanaan PA Morianta i bas minggu enda. Janah sebagai tema man banta i bas PA Morianta emkapen paguh i bas pengajaren agama. Salam tangguh Moria, salam sehat. Tentuna mbelin pengarapen kami si tetap ikut kam bergabung ras channel YouTube kami enda. Toto kami man Dibata, gelah kam kerina sehat-sehat, sangap encari, ipasu-pasu Tuhan perdalanen kegeluhen jabundu sekalak-sekalak. Janah adi lit kita i bas paksa si genduari, paksa bangger, paksa melala perbebenta, ras si debanna si menghimpit kegeluhenta, ula mbiar, lit Dibata si nemani kita, si mbereken pengarapen si tetap nggeluh i bas Tuhan. Ula bene pengarapen, ula bene kiniteken, Dibata tetap si nemani kita kerina. I bas minggu enda, sada hal si ituriken erpalasken kata enda, emkapen uga pengajaren agama e patuh, paguh, ras tetap setia idalanken i bas kegeluhen aminna gia kai si terjadi si nderpa kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Sebagai contoh, si idah i jenda uga pengalamen Daniel, Hananya, Misael, ras Asaria i bas ia mempertahanken pengajaren agama si enggo ibereken i bas kegeluhenna. Sada hal lebe senina Moria, kalak Juda si tergelar Daniel, Hananya, Misael, ras Asaria. ikut ibuang ku Babilonia. Jadi, i bas rombongen pembuangen enda, kerina si ibaba ku Babilon enda emkapen labo rakyat-rakyat kelas bawah secara status sosial. Tapi orang-orang pilihen si ibaba ku Babel, seh maka tujuanna i bas orang-orang pilihen si ibaba ku Babel enda gelah ipekerjaken i bas Babel, terlebih-lebih i bas istana raja, sebagai pegawai i bas istana Raja Nebukadnesar. Jadi si ikut ibaba ku Babel enda, emkapen Daniel dan kawan-kawanna, ntah pe rusur sikataken Daniel CS. Ketika mereka memiliki nama, emkapen Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria, seh i Babel, kerina gelarna enda iganti jadi gelar kalak Babel. Emkapen Beltasar, Sadrak, Mesak, ras Abednego. Jadi kerina si ikut i bas pembuangen enda, si empat sekawan enda ndai, lit kriteria Raja Nebukadnesar untuk ditempatkan menjadi pegawai kerajaanna. Sada lebe nina, harus mejile rupana, harus pentar, harus mbages pengertinna, harus pedas nangkap, ras pe la lit sitik pe man pandangen i bas daging kulana. Enda ituriken i bas ayat 4. Jadi berarti Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria enda kerina kriteria si enggo itetapken enda terpenuhi arah standaritas penampilan fisikna bage pe kai si iarapken i bas kerajaan Nebukadnesar, ia lolos ikut iseleksi i je. Jadi i bas si enda me tentuna kai tujun daripada Nebukadnesar lako banci erbahan kriteria orang-orang pilihenna enda, gelah banci enda me pagi basis pertahanan i bas kerajaan Nebukadnesar i Babel. Jadi seturut dengan berjalannya waktu, kerina kalak si ibuang ku Babel enda, maka ning kami ndai ini bukan orang sembarangan. Tapi mereka adalah kesusuren raja ras kalak bayak. Banci sibayangken, kesusuren raja, kalak bayak, dari segi finansial dia tidak kekurangan. Kai pe atena banci lit, kai pe banci ilakokenna, erkiteken situasi mendukung. Rikut ras kecibal si bagenda rupana me, dalam fasilitas yang mewah ras mendukung i bas kegeluhenna, kenapa ia bisa Daniel dan teman-temannya tetap paguh i bas pengajaren agama si igelemna? Enda terbukti arah ja, em si bas ayat 8 enda. Ituriken i jenda uga Daniel tetap paguh. Dia tetap memiliki komitmen. Kai enda komitmen Daniel? Salah sadana lebe emkapen dia tidak mau memakan makanan yang diberikan kepada mereka, terlebih-lebih makanan si lit i bas kerajaan e ntah pe istana raja. Dia tetap memiliki komitmen untuk banci man gule-gulen saja ras air putih jadi inemenna. Artina, dari perintah raja man Aspenas, rawat kalak enda. Selama beberapa waktu mereka harus mendapatkan perawatan baik i bas daging kulana enda gelah banci mbestang ras mejile, bereken inemen raja, anggur, susu, daging, ras si debanna kasih makanan mereka. Tapi engkai maka kalak enda la nggit mansa? Erkite-kiteken sada lebe rikutken ajaren agama si idatna. Adi makanan-makanan yang ada di dalam kerajaan Nebukadnesar besar kemungkinan enggo leben persembahken man berhala-berhala, e maka pan. Tentuna i bas si enda me ajaren agama si kin enda idatna i bas kutana. Tentuna enda itu tidak boleh dimakan. Kerina pangan si enggo enda ipersembahken man berhala la banci sipan. Sebab makanan kita adalah bukan makanan yang disamakan dengan berhala. E lebe i bas paksa e sada pemahamen. E maka si peduaken, arah pemahamen si e me, tentuna dia erkiteken paguhna i bas ngikuti pengajaren agama e, dia bagusan tidak makan itu, bukan jaminan itu yang membuat tubuhnya sehat dan kuat. Contohna, ketika ia tading ras orang tuana, tading ia i kutana. Dia sudah terbiasa toh makanan yang enak, fasilitas yang baik, tapi engkai maka banci enda itahanna dirina? Ngasup ia man gulen-gulen saja, minum air putih. Ini situhuna sada tantangen kal man kalak si harus ncidahken kinipaguhen pengajaren si ialokenna. Adi la min kapndu ndai ia paguh i bas pengajaren e, banci saja goyah. Apalagi kapndu kondisi Daniel dan teman-temannya, mereka ada dipenjarakan dalam pengawasan. Tentuna kehidupan mereka tidak bebas. Adi bereken kapndu bana pangan si ntabeh, pasti mereka kan senang aturna me bage. Makanan yang enak-enak, bagem si nikmati, panganlah gia ntabeh, enggo ka kita enda itaban i jenda, nina me banci bage. Tapi tabanen si ibereken man bana, ruang dan gerak itu tidak membatasi dia untuk tetap memiliki kiniteken, memiliki pengajaren si paguh si igelemna i bas ajaren agama si jadi kinitekenna. Jadi bagem nina Daniel man Aspenas, "Minta tolong kami. Kami labo perlu man daging, minum anggur ras si debanna si ibereken arah pangan i bas istana enda. Kami cukup hanya memakan sayur-sayuran dan air putih." Artina i bas komitmen si icidahken Daniel enda, Dibata pe erdahin i je. Mehuli ka kal si Aspenas enda. E maka Daniel ras teman-temanna enda keleng kal ate Aspenas diperhatikan. Rikut ras penjaga penjara e pe teridah sangat komitmen dan care terhadap permintaan daripada Daniel. E maka nina Daniel, "Berikan kami waktu 10 hari saja. Biar kami memakan sayur-sayuran ras minum air putih saja. Nendu kari bedana. Bandingkenndu kari ras kami, uga kami si hanya memakan sayur-sayuran, ntah pe banci sikataken orang-orang vegetarian, minum air putih, ras kalak si makan daging, ras anggur, ras makanan enak i bas kegeluhenna." Ras kai si terjadi senina Moria 10 hari ke depan kenca enda ipepayo penjaga penjara bage pe ras Aspenas, ternyata terbukti bahwa Daniel ras teman-temanna enda memiliki tubuh yang lebih baik dibandingkan dengan anak perana si deban si memakan makanan yang enak-enak yang diberikan oleh pegawai kerajaan man bana. E maka i jenda teridah uga Dibata e ngasingken, membedakan mereka dengan orang lain. Daniel ras teman-temanna enda ibereken Dibata kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi, terlebih ini yang dimiliki oleh Daniel. Teman-temanna e pe memiliki kemampuan khusus lako banci enda ia lit kebeluhenna, lit pemetehna ngoge wari-wari si terjadi i bas kegeluhenna. Jadi teridah i jenda 10 kali lipat Daniel ras teman-temanna ndauh beluhen asangken kerina guru-guru si baso, si meteh ngoge wari, si beluh niktik wari ras si debanna, ndauh beluhen kalak enda i bas istana Raja Nebukadnesar enda. E maka erkiteken si enda me Nebukadnesar pe keleng kel atena Daniel ras teman-temanna. Keleng kel atena uga enda perbahanen Daniel i bas ia ndalinken dahinna sebagai pegawai i bas kerajaan Nebukadnesar. Jadi arah kata enda teridah senina Moria, amin pe Daniel ras teman-temanna lanai tading i Jerusalem. Lanai biasa ilakokenna kegiatan-kegiatan keagamaan, tapi i bas taneh pembuangen pe, kai si semal ialokenna i Jerusalem tetap idalinkenna. Endam kehususen Daniel ras teman-temanna. Jadi masuk kita ku bas kegeluhenta i bas paksa enda. Uga kita paguh i bas pengajaren agama, rikutken Kata Dibata si jadi perenungen enda. Uga kita sebagai Moria membekali anak-anakta. Apakah ia banci paguh i bas pengajaren agama si ibereken kita? Banci saja ia la paguh erkiteken kai? Kita pe sebagai orang tuana ikut kang mandangi kai si la pas e i lebe-lebe anakta. Contohna, melala kal anak-anak si nguda genduari, lanai angkana uga kin situhuna peraturen ajaren agama i bas kita GBKP enda. Lit kerina aturen-aturenna. Tapi erkiteken kita pe orang tuana la mengerti akan ajaran agama yang diterapkan di GBKP, seh maka anakta enda enggo terdauhen ia asangken kita. Kita pe la siangka, ia enggo erjodohna, lanai diatena pe GBKP enda. Lanai ia perlu pe, sebab la tehna pengajaren apa yang harus dia pegang dari didiken kita sebagai orang tua man anakta. Jadi alu litna kata enda, marilah kita kerina, Moria. GBKP enda, berekenlah GBKP si malem enda, siwarisken ku anak-anakta. Dia mencintai GBKP enda erkiteken i bas GBKP enda tandaina Dibata arah pengajarenta. Jadi ula ka kita ngatakensa, "I ja anakndu, maka la idah Permata?" Eh, ia lo kakna kadih, lo kakna pas, lo angkana bahasa Karo, la kakna menarik bas GBKP enda. Berarti kita pun masih dipertanyakan sebagai nande man bana. Adi anakta pe bage, berarti kita pe labo cinta nandangi GBKP enda. E maka arah bahanta enda, Daniel dan teman-temannya, dia bisa memakai ajaran yang tepat, paguh lalap idalinkenna, pasti peran serta orang tuana mbelin kal man bana. E maka kai pe situasi si terjadi, ajaren agamana tetap igelemna. Lang banci sajang Daniel ras pe teman-temanna terpengaruh dengan orang Babel. Banci. Tapi erkiteken akarnya kuat di dalam dirinya, kai pe ajaren agama, peraturen, kai si ibereken man bana, dia tetap memiliki komitmen yang paguh. Tetap icikepna pengajaren agama si alokenna. Ngasup ia erpantang, ngasup ia membatasi dirinya, ngasup ia la terkontaminasi dengan apa yang dia terima. E maka i bas minggu enda lit telu si jadi bahan diskusinta i bas PA Morianta enda, si pertama iogeken kami. Kai si erbahanca Daniel ras teman-temanna pang nulak pangan si itetapken raja? Sada lebe pengajaren agama si ialokenna i Jerusalem. Bahwa kerina pangan-pangan si enggo ipersembahken man berhala-berhala, la ia nggit mansa, sebab bage pengajaren agama. Itu dasarnya. Pengajaren agama erbahanca dia menolak. E maka si peduaken, diskusiken cara-cara kai saja banci siban mewarisken pengajaren GBKP man anak-anakta. Tentuna, sada hal si perlu siwarisken i jenda bagi Daniel ndatken warisen i bas Jerusalem nari, bas keluargana nari, bas si berperan aktif lako banci menumbuhkan iman percayanya. Kita pe bage, aturen ras erkiniteken i bas GBKP enda, tanamkanlah kepada diri anak kita. Adi kita pe kapndu misalna ibadah bagenda situasi pandemi, ibadah kapndu wari Minggu, labo channel YouTube GBKP kapndu siputar, me anakta enda pe labo ndatken pengajaren ia engkelengi GBKP. E contoh. Jadi tanamkan aturen dan kiniteken i bas GBKP enda man anak-anakta. Si peteluken, i bas sada minggu enda tep-tep Moria ikut kebaktian channel GBKP. Adi live streaming denga, adi lanai, gargari kal pengajaren si berkesan kal man banta. Tentuna enda mungkin kari sipraktekken, janah adi enggo sipraktekken banci situriken i bas PA-nta. Kai pengajaren yang paling berkesan kepada kita? Mungkin banci sikataken, masa-masa pandemi enda mengikuti live streaming di rumah, pengajaren si ibereken Tuhan man banta emkapen kita tetap setia ngikuti pelaksanaan ibadah amin pe rumah nari melalui channel YouTube GBKP. Sebab kita kerina i bas GBKP enda sada payungta, tetap kita dibekali dan diberikan kebenaran firman Tuhan yang menumbuhkan jiwa, iman dan pengharapan kita semakin besar kepada Tuhan. Enda me si banci bereken kami i bas PA Morianta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina Moria. I ja kurang lebihna, sentabi kami man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Penemanindu i bas kami ngikuti PA Moria minggu enda, erbahanca malem ate kami mpekena kerina perdalanen kegeluhen kami, termasuk mpersiapken anak-anak kami, gelah keleng kel atena gereja GBKP, si kin arah gerejandu enda pe teridah kuasandu, si nemani kerina kegeluhen kami. Enda me pengarapen ras pertoton kami, bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin.